здахын, стӕй фынӕй бирӕтӕн тынг пайда. Ай, уымӕ дӕр раст зӕгъыс, раст. Эй, мӕнӕ мын райс. Кӕдӕй-уӕдӕй отпуск райсдзӕн мӕ бинонтимӕ мӕ дасӕй мӕ фӕллад суадзон. Фӕлӕ уӕддӕр сӕумӕцъӕхӕй мӕ цӕст нӕ фегом вӕййынц. Раст у, раст рабынтӕ. Фӕлӕ дзы ӕз гӕраз балин кодтон, гӕраз. Мӕ бинонтӕн кӕбӕрбад ракусон лӕг ӕмӕ сӕ арӕнстӕ ластон. Ирон лӕджы нӕлон мӕнӕ ма гай, уӕртӕ ма гой, мӕнӕ ма иннӕ. Фӕлӕ афтӕ лӕнчтӕ-лӕнчтӕ ма фӕхӕссӕн. Фӕкуыстӕрӕн низ у, ӕмӕ дзы иугӕр фӕрынчын дӕ, уӕд дзӕбӕх уӕвӕн нал и, нал. Дысон рудзынгӕй абон мӕ рухс калди, ӕвӕццӕгӕн исты цымыдисаг чиныгыл фӕхӕст дӕн, а? О, хорз хъуыддаг у. Ай, куыд дын амардтӕн, куыд? Зондджын чызджы кастӕн садзын, уӕддӕр тӕккӕ фӕлварӕнтӕ куыд дӕтгӕ сты, нӕ зоныс? Ныртӕккӕ зонгӕ Эх, ӕвӕдза, цы дуг скодта! Ӕхца, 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 ӕхца! Иу ран ӕхца, ӕндӕр ран ӕхца, алы ран ӕхца. Эх, фӕкӕсинаг бӕргӕ дӕ, фӕлӕ цыдӕр капечкӕ мудмӕ цӕй хъуыддаг баппӕрстон. Сандыр Лазаревич, царды курын ныхас рацыд, уӕд загъта. Эй, ма хорз, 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 хорз. Не фсинмӕ куы фӕрса, уӕд ын доны был мӕхинӕй маст ӕви ма зӕгъ. Науӕд та мын дохтыр сабыр бамидӕг кӕндзӕн. Иу кофе уӕдта. Агуындӕ! Уӕдӕ чызг, мӕ халат кӕм ис? Ваннӕ йӕ ныууагътай дысон. Рахӕссын ӕй дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ чызг, нырма дыккаг хатт нӕ рахастай мӕ халат мӕ уатмӕ. Уый хорз нӕу. Сандыр та кӕм и, Сандыр? Цӕмӕн ӕлвас? Йӕхи найы. На-а, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй дӕ ма улӕфон. Йӕ хъӕуккаг митӕ куыннӕ уадзын. Замманай дӕ чи ныссаразы. Ӕд джакузи, ӕд ндӕр. Ай та мын бынат цӕугӕдонмӕ сабыр ис. Yeah, what is done? Yeah, doing it for all the ladies that like to dance. Hey, I see you over there. I see you. I see you over there, girl. I see you. Hey, you ready? Let's go. Dance. Нӕма хӕстмӕ бинонтӕ рбамбырд. Хъуамӕ та кӕм ис мама? Нӕ сауӕдзӕггай куы рабады. Тӕригъӕд ныхас цӕмӕ кӕныс? Ӕз ма мӕ дӕ минусӕг Мӕ сахъат сахъ. Ды дам это ницы ӕмбарыс, ӕмӕ дам дӕ сахъат Романтикӕ дам дӕм нӕй. Уӕртӕ лӕппу, уыцы хъусӕнтӕ ма дӕ хъустӕй рафтау, бакъуырма уыдзынӕ. У! Йӕ кӕркуты рӕстӕгмӕ баулӕфын бауадз. Уымӕн ӕз мӕ хъусӕй уӕ барды гурбӕстон уымӕн ис уый. Фӕлӕ ма бахъус Иутӕ дзӕбӕх саргъуызмӕ. Иуты уасынмӕ ды дӕр хъус. Адон ӕмбарыс, Сандыр, адон ӕрыгон сты. Мӕ сӕ зондахаст дӕр ӕндӕр цыдӕр. Мӕнӕ дӕ кары куы суа, уӕд ын цъиуты уастӕр никуыдӕм алидздзӕн. Ныр та сывӕллоны йӕ адӕм ныууадз. Э, сывӕллон, ӕз уый карӕн хъӕдӕй сугтӕ ластон хӕрӕгуӕрдоны. Ой, ныууадз ма, райдыдта та хӕрӕгуӕрдоны. Райсом хорз мӕ бинонтӕ. Зӕгъын, райсом хорз. Зӕгъын ын ахуыргӕнджытӕ та мын цӕмӕн кӕнут? Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хуыз йӕ чемы нӕу. Уый, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъуыссӕгӕй у. Бауырнӕд, дысон бонмӕ мӕ цӕстытӕ цъынд дӕр не ркодтой. Мӕнӕй ма, мӕнӕй Мама! Ницы зӕгъыс? Къофи мын иннӕ бонтӕй ӕвӕрдӕн скӕнут. Нӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй боныгон афынӕй уон. Агуындӕ хъӕбӕр къофи байрыс кӕн мамӕйӕн. Хъӕбӕр, тынг хъӕбӕр. Мама, Ой, ӕрдӕбон цыма дӕ уатӕй нӕлгоймаг рахызт. Ӕмбарын ӕй, дӕ карӕн сылгоймагӕн ӕнкъард у махимӕ цӕрын, уымӕ хон табуафси, дӕ карӕн сылгоймӕгты. Фӕлӕ нӕлгоймаг, уӕлдайдӕр ӕхсӕв дӕ уаты, цыма бынтон аив нӕу. Ӕз уал цӕхӕрадон Макс. Цӕхӕрад! Пипец, мӕнӕ Ӕвӕццӕгӕн, Максимилианы кой кӕныс. О, уый хуымӕтӕг лӕг нӕу, уый легендӕ у. Иумӕ фӕскодтам театралон институты. Эх, уый цы лӕппу уыди, чызджытӕ йӕм рады лӕууыдысты. Фӕлӕ дзы йӕ хъус ӕппындӕр никӕмӕ дардта. Мӕн уарзта, мӕн. Эх, ӕвзӕрӕн рудзынджы бын мын-иу уый цалмӕ цал серенадӕй азарыди, ӕниу мын йе стипендийӕ цас дидинджытӕ балхӕдта. Эх, цы хъӕлӕс ын уыдис, Шаляпин, нана, Шаляпин бацыди, уый та тенор, лирикон, нана, Макс Козловский уыди. Уый мӕнӕ дӕлӕгау къӕлӕтджынтӕм нӕ бӕллыди. Нана, Макс ӕндӕр цыдӕр уыдис, романтик. Йӕ ус ӕрбахатыр ма кӕн. Фӕстаг русӕй йӕ фӕсырдтой. Йӕ хъӕлӕсыуаг, дам, нӕ бӕззы дылытӕ, уды сыгъдӕгдзинадмӕ хӕссын хъӕуы заджы мыртӕм нӕ, фӕлӕ знон уарты санаторийы раз хӕрхӕмбӕлд фӕдӕн. Куыддӕр балыгъдтӕ, афтӕ мӕ уайтӕккӕ дӕр базыдта ӕмӕ та мын ныззарыд кӕддӕрау. Пурпурного заката стояли мы. Сымахӕй кӕмӕн дӕ зӕрдӕ пиллон ӕрсагъта. Ӕй, сымахӕй нӕ бамбардзыстут. Уый бамбарынӕн дӕ зӕрдӕ хъуамӕ уӕлдӕр къӕпхӕныл вӕрд уа, бирӕты бон нӕу. Мулк цасфӕнды дӕр дӕ сӕрты куы кӕла, уӕддӕр уды сыгъдӕгдзинад бамбарын се ппӕты бон нӕу. Уӕдӕ, уӕдӕ, сымах чи бамбардзӕн, сымах мын уӕларвӕй рхаугӕ генитӕ стут, ӕххормаг гуыбынтӕ. Уӕд уал азы театры куы фӕкуыстай, ӕмӕ дын иу адӕммыггаг роль куы нӕ радтой уал ӕмӕ уал азы, уыцы хуызӕнӕй. Цӕуылнӕ зӕгъыс? Уымӕн ӕмӕ дзы дӕ хуызӕн ӕнӕджелбетт адӕм Ӕз сӕ сӕрмӕ хӕсгӕ дӕр нӕ кодтон, талынг адӕм, уды бӕрзонддӕр мӕ сыгъдӕгдӕр къӕпхӕн, уыдонӕн зын бамбарӕн у, зын бамбарӕн. Мамӕ, курӕг дӕ дӕн, ма та райдай, ма та райдай. Цымӕ сомӕццӕгтӕ дзӕгъӕлкъӕхтӕ кӕй ӕрбахастой? Кӕддӕр романтиккӕ исты ферох и. Романтик! Мидӕмӕ, мидӕмӕ, дай могу. Уӕ, Азӕмӕт! Сандыр! Хъаймӕтын курсон! Не фсин, не фсин! Азӕмӕт! Иумӕ ахуыр кодтам, хъуыдымӕ кӕныс? Не мкурсон! Азӕмӕт, уазӕг Хуыцау. Райсомтӕ хорз. Базонгӕ, базонгӕ, дӕ хорзӕхӕй, уый Зайрайы мад у. Базонгӕ, дӕ хорзӕхӕй. Милуся Савельевна. Тынг ӕхсызгон мын у. Цӕй-ма, фӕхӕр, адӕм папа! Раздӕр ӕрысхъахъхъӕнын мӕ зӕрдӕйыл не сивтон. Ома мӕнау нӕ, бамбӕрстон дын де лхыскъ ныхас, фӕлӕ Азӕмӕт афтид ӕрсхъахъхъӕнынӕй ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕф улӕфынӕй бинонтӕ фӕдарӕн нӕй, нӕ? Ӕрдзур, дзӕгъӕлы мӕм, хуымӕтӕджы мӕм нӕ фӕзындаис, э? Раст сӕдӕйы ӕндӕрты хӕдзар иу зонгӕ ӕркодтон. Иу гиддон уавӕр бахаудыстӕм, ӕмӕ фыццагдӕр размӕ цы хӕдзар фӕци, уый кулдуар бахостон. Уавӕр цавӕр уавӕр у? Афтӕ цӕмӕй стыхстӕ? Сандыр, цӕвиттон ме мкусӕгимӕ уӕлӕ цъити бӕрӕг кӕнынмӕ ссыдыстӕм. Кӕсӕм ӕмӕ цъитийӕ Иу къӕртт хицӕнӕй лӕууы. Йӕ мидӕг та кӕд уыдис нӕлгоймаг. Нӕлгоймаг. О, нӕлгоймаг. Салд лӕг. Иу-дыууӕ мусыл цӕудзӕн, фӕлӕ цы уӕздон ныссалти, афтӕмӕй баззад. Цӕй, ардӕм хуыцау схаста. Нӕ зонын. Йӕ дарӕсмӕ гӕсгӕ гӕвзыкк, мӕгуыр лӕг, мӕн хъуыдыйӕ фидар уыдаид. Йӕ лӕдзӕг дӕр мӕгуырӕй фарсмӕ ныхъхъӕрза. Нана, Уый адӕмы чъизидзинӕдтӕй чи фӕлыгъди, ахӕм удывӕццӕгӕн романтик мӕ зӕрдӕйы хаты. Илуся, бахатыр ма кӕн, фӕлӕ уый цы тикку, уый ӕвзарӕг уыдзӕн. Дӕуӕн алы сӕртик дӕр романтик у. Алы дугӕн дӕр уыди йӕхи романтиктӕ. Сӕрхъиппы нӕмттӕ та сыл дӕ хуызӕн ӕнӕджелбетт адӕм ӕвӕрдтой. Ӕмӕ цы баци, цы, уыцы Дон Кихот? Куыннӕ къахтамӕй, зӕгъын, наукон иртӕстытӕн мӕгуыр фыййау ногӕй ислам хӕстӕн ӕмӕ йӕ йӕ зӕджыты хайыл сӕмбӕлын кӕнӕм. Ардӕм дӕ фӕхастам ме мбалимӕ. Фӕлӕ дарддӕр нӕ бон нал баци, салдатӕй ма уӕззау у. Азӕмӕт, уымӕ дӕ мӕнӕй цы хъӕуы, мӕнӕй цы, ӕмӕ бон дын цӕмӕй у баххуыс ӕмӕ мын комкоммӕ. Сандыр, тӕхсыгмӕ кӕны, фӕлӕ зӕгъын, Цалынмӕ машинӕ агурӕм, уӕдмӕ уал ӕз махмӕ фӕуадзиккам. Фӕуадз, фӕуадз, махӕн фӕуадзӕн. Фӕлладжы! Иунӕг бон уӕдмӕ зындзыстӕм. Хтистыл кӕнын Асӕмӕт. Нырма нӕ дачӕйы ӕртӕ кӕрдзын дӕр куы нӕ кодтам, уӕд нын цыма кӕйдӕр мард нӕ кӕрты куыд ӕвӕрдта. Омӕ зӕр афтӕ куы нӕ зӕгъын ӕмӕ кад ӕмӕ радӕй бавӕрат. Фӕлӕ исты фӕсвӕд ӕвӕриккам, дзӕгъӕлтытӕй цӕмӕй марды зӕллаг кӕной. Уӕд мӕхӕдӕг та ис ардӕм. Фӕуай дӕхицӕн сӕрниз цӕмӕ кӕныс, сӕрнизӕй? Уартӕ ма йӕ полицӕйы фыццаг скӕ, ӕмӕ йын кодты самал кодтой баплан О, уыдон баплан кӕндзысты. Иу афӕдз та ракӕ-бакӕ схӕцдзысты, куыд уыди, цы уыди, слестгӕнӕн исты цъаммар куы разына, уӕд ма мыл лӕгмар ном дӕр ныххуысдзӕн. Азӕмӕтмӕ куы Уӕртӕ ма йӕ мӕ уатмӕ рацӕуы. Ӕз йӕ цуры. Адоны зӕрдӕтӕ нӕй, романтикӕ цы у, уымӕн ницы мбарынц, ницы. Уды сыгъдӕгдзинадӕн ницы мбарынц. Цы, цы, цы мӕм кӕсут? Уӕ фыдӕнӕн ма йыл ӕз кӕугӕ дӕр Ӕмдзӕвгӕтӕ йын бакӕсдзынӕн, чи мӕм байхъуса, уый уӕддӕр уыдзӕн рахӕсс-ма йӕ, Азӕмӕт, рахӕсс-ма, той мӕ уат у, ӕмӕ дзы цы кӕнын, кӕй дзы кӕнын, маргӕ дзы кӕнын, ӕви той мӕ къуым у. Бахатыр кӕн, Сандыр, мӕн фыдӕй уӕ аходӕн ныууазал. Хорзӕй баззай. Фӕлӕуу, цӕй! Фӕлӕуу! Рахӕсс дӕ салды! Ӕрмӕст мыл, хъусыс, иунӕг бон. Хорз, хорз, Сандыр. Стыр бузныг дын, мӕнӕ мӕ визиткӕ. Цы нӕ вӕййы, фӕдзур-иу уӕд. Стыр бузныг. Кӕнынц дӕ фыдкой, уый дӕу аххос нӕу. Рӕсугъддзинадыл хахуыр тынгдӕр бады. Цы дам-думты вдулынц абон дӕу, Сты сау халонау арвы рухс тыгъдады. О, зӕгъ, кӕм ӕрцыдтӕ ныгӕд, Цӕуыннӕ калыс раздӕрау цӕхӕр? Ӕви ды дӕр рӕсугъд зарӕгау кӕд Дӕхицӕн домыс намыс ӕмӕ кад? Уильям Шекспир. цард. Уӕд нӕма уыди телефонтӕ йедтӕ. Адӕм кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты цыдысты. Цагътой фортепианотыл, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ай, уӕвгӕ, уӕвгӕ уыцы хабӕрттӕ ды мӕнӕй хуыздӕр зондзынӕ. Нӕ? И? Ӕвӕццӕгӕн дӕуӕн дӕр уарзон чызг уыди. Уыдаид, уыдаид. Мӕ цӕстытыл уайы бал маскара. Ды сау фрак, дӕ уӕлӕ сау атласӕй бабочка, дӕ комкоммӕ ӕнӕзонгӕ взонг чызг ӕрхуыс къабайы лӕууы. Дӕ комкоммӕ лӕууы, ды йӕм кӕсыс ӕмӕ йӕ цӕстӕнгасӕй фӕрсыс. Ӕхсин, дӕ ном куыд у? Ой, де фсӕрмы вӕййы, де фсӕрмы вӕййы. Мидбыл бахуд, паркет пъолмӕ къухмӕрзӕн ӕрӕппары. Ды къухмӕрзӕн фелвасыс, бахӕссыс ӕй чызгмӕ, уӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл аныдзӕвынц, зӕрдӕтӕ кӕрӕдзиуыл къултӕ хойынц. Ды фӕзӕгъыс мӕ ном. Мӕ ном? Нана! Ма мын ӕй зӕгъ. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг базондзынӕн. Дӕ ном у Леонардо! Дӕ ном у Франческо! Нӕ, дӕ ном у Вальдемар! Ды куы нӕ судзай цырагъы, Ӕз куы нӕ судзон цырагъы, Мах куы нӕ судзӕм цырагъау, Талынг чи срухс кӕндзӕн уӕд? Назим Хикмет. Вальдемар! Вальдемар! Ӕмбарыс ӕй, ӕмбарыс ӕй, цард хъуыды дзы ис ӕвӕрд, уый, Вальдемар, ӕмбарыс? Ам, ам уыдӕттӕ мур дӕр ницы мбарынц, мур дӕр ницы мбарынц, сӕ зондахаст ӕндӕр у. Ӕхца сӕ аивта адӕмы, ӕхца раздӕр ӕндӕр уыдысты, фӕлӕ сӕ ныр ӕхца Сӕ зондахаст Боксе! Максимилиан! О, Максимилиан! Куыд уӕздан уыдтӕ, афтӕ уӕзданӕй баззадтӕ, бузныг. Ты дурная, Милусия. Ай чи у, бомж? Цӕмӕн бомж? Дворянин? Дворянин? О, бал маскарады уыдис, бафӕллад мӕгуыр ӕмӕ улӕфы. Цӕй цы уӕлдай у сӕйрагдӕр йӕ дадзинты уӕздан Милосия. Кӕрцарызтӕ, бӕлццон хуыздӕр. О, Макс, мӕ уарзон хурбӕттӕн, ӕз дын кӕй балӕвар кодтон. Ой, ой, надо ферох и Милосия. Нӕ мӕ рох кӕнӕн нӕй, Максимилиан. Милусе, ӕвӕццӕгӕн дӕ де знон ныхас ӕрбайрох ис. Кӕсы, ӕз бирӕ цыдӕртӕ Хур хорз фенынмӕ мӕ куы хуыдтай. Афтӕ загъта. Афтӕ загъта, афтӕ. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, мӕ ма сфӕраздзыстӕм фӕхӕрдгӕнӕны дӕрддзӕфгомау, уый. Милусия, кӕм нӕ фӕразай, уым дӕ ӕз мӕ къухты схӕсдзынӕн. О, романтикӕ! Демӕ цӕуӕм, цӕуӕм, Максимилиан! Вальдемар, ӕнкъард ма кӕн, мах тагъд фездӕхдзыстӕм, тагъд. Дӕумӕ ӕз автобус ӕрлӕууӕны дыууӕ сахаты уыцы къӕвдайы дылы кӕнон. Цы? Дӕу афтӕ дебилдӕн цӕмӕ хъазыс, бахуыстай таксимӕ ӕрбакодта уыдаис. Ницӕмӕ мӕ хъӕуы дӕ хатыр. Ницӕмӕ мӕ хъӕуы дӕ хатыртӕ дын загътон, фестӕм нӕ ныхас. Ахъуыдты у. Ахъуыдты у. Ортала чи дӕ хъӕуы? Цӕмӕй фӕтарстӕ, мард у, нӕ фӕристӕ, иуӕдӕм. Ма фехс. Адӕймаг у, нӕ уыныс? Иуӕрдӕм ма хиз загътон. Адӕймаг у цыфӕндыйы Адӕймаг. Цы рӕсугъд, рӕсугъдӕнӕни. Дӕнон та куыд у? Фермӕ нӕ зыдтай мӕ дӕ цыман. Цы сӕрыстыр сты мӕ куыстмӕ. Опа. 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 Ам! Ӕхсӕвӕй дӕ уаты дуармӕ Тынг дзӕбӕхдӕр мӕ бамбӕрстай, ома. А, Т, У. Аккаг нӕ фӕлӕ. Чи нӕ фендзӕн? Ӕхсӕв-иу ды сыхгӕн дӕ дуар, науӕд. Аууӕтты хӕдзары кӕд ницы ис, уӕд дӕ чи хонӕг кӕны, ы? Ӕнӕджелбетт! Уӕу, хӕрынмӕ нӕ нӕ фӕхуыдта, хӕрынмӕ. Сыхӕгтӕ стӕм ӕмӕ кӕрӕдзи хуыздӕр базонӕм ноджы Хуыздӕр мӕ гуыбыны куы нӕ кӕнын. Фӕлӕ уазӕгӕн цы кад вӕййы, йӕ фынгӕвӕрд дӕр уый вӕййы, уый. Йемӕ дын скад кодта цӕхджын джитъритӕй мӕ смаггӕнаг цыхтӕй. Иу-дӕс азы чи фӕлӕууыди, ахӕм цыхтӕй. Махсӕвмӕ скодта. Агуындӕ та цы рбавӕййы уыцы чындзы? Агуындӕ! Агуындӕ! Сос! Сос, мӕ лӕппу кӕм ис, кӕм Агуындӕ нӕ федтай? Сосик! Уӕртӕ лӕппу! Дӕ мад дӕумӕ дзуры, дӕумӕ, дӕ дзыхы дон и! Эй, иу хатт ма адӕмы хурӕмӕ дӕ бинонтимӕ ӕрбад, мӕскӕуӕны хӕсгӕ! Цӕуыл, папа? Цӕхджын джитъритыл? Ныччъыртъыл сыл. Аныхас кӕн, цыма сымахимӕ мӕлӕты ныхас кӕнат. Мӕ райгуырдӕй абонмӕ мӕ иу бафӕрсӕг куы нӕй амӕлы, цы фӕндтӕ дӕм ис? Цы сты дӕ бӕллицтӕ, дӕ сагъӕстӕ? Адунемӕ мӕ цӕмӕ рауагъта, уый уӕхӕдӕг дӕр куы нӕ бамбӕрстат. Цӕмӕ мӕ ныййардта, кӕд уӕ мӕ не вдӕлы, уӕд ӕмӕ дӕ сӕнтты джитъритимӕ. Тьфу! Цы кодта, цы? Къулбадӕг ахуыр скодта, уӕдӕ фырбуцӕн чъири куыд акӕны? Фехъуыстай? Фехъуыстай? Ныццырдта мын кодтон джитъритыл. Абон джитъритыл, райсом та мӕнӕ нӕхиуыл. Цӕй мӕгуыр ма йӕ маст ын кӕн. Сывӕллон тӕргӕйттӕй фылдӕр цы кӕны? Дӕ Хуыцауы хатырӕй, кӕцы мардӕн ахуыдта фон нӕма уыд, уыдон суазӕг фӕзынди, уыдон хъуамӕ цы зӕгъон, мӕнӕ Сандры хӕрфырт суадис ӕмӕ афынӕй чындзы. Хӕрфырт загъта? О! Нӕуыстӕн зонды къуыбар. Не фсин, зонды къуыбар. Сандр, ныр азы дӕттыны фӕзына, уыдӕй мах гуыдыны бахъӕудзӕн не мбарыс. Ме мбаргӕндзыстӕм. Адӕмы размӕ. Бамбӕрстон. Ома, куыдӕй баныгӕндзыстӕм? Хъус лӕмбынӕг. Хъусын. Мӕ хӕрӕфырт ахӕстоны уый зоныс, нӕ? Сыбыры бинагӕй. Фарон та йын 15 азы ныххуырстой. Ну? Емӕ зӕгъдзыстӕм, ёмӕ чидӕр ахӕстон амардта, йӕ мадта сластой мӕнмӕ. Худӕгӕй буарс. Мӕ чырмӕ дӕр ничи ныккӕсдзӕн. Уӕ чи мын дзуры мӕ хӕрӕфырты цӕсгомӕй, ахӕстоны ӕддӕмӕ куы нӕ цӕуон, уӕд ӕй афтӕ Зӕгъын чидӕриддӕр цӕуа, уыдонӕн бафӕдзӕхсдзынӕн, цӕмӕй иунӕг дӕр сабӕттаг ма радта. Уадзмӕ мыл мӕ фӕсауӕн мӕныл чи худы, уыдон фырдиссагӕй мӕ фырӕдӕй ныссуртӕ уой. Сайӕтыл чи худы цымӕ фӕсауӕн? Цымӕ нӕ зоныс? Йӕ усы фсымӕрдӕмӕй хъарм бынат сбадын кодта, къӕлӕтджыны афтӕмӕй, дам, йӕ къух бафысыны йеддӕр нӕй. Афтӕ, дам, бады, къӕсӕрыл чындзау, ӕмӕ, дам, йӕ кайсы дзыхмӕ кӕсы, ӕмӕ цы зӕгъӕн, цы зӕгъӕн. Уыдон чи зоныс, мӕнӕ дӕ хӕлӕгӕй чи мӕлы? Худон дыл калынц, сӕ пырхтӕ ӕмӕ алцыдӕр. Уӕ уый афтӕ у, бӕргӕ, фӕлӕ кӕмдӕрты раст сты, раст. Сабыр, хорз у, фӕлӕ марды хӕрзтӕ гыццыл не сты. Цӕй-ма, кӕд дӕ йӕ бӕрӕгбон бахъӕуа, иу гӕмхӕрдгау. Мӕнӕ нозтытӕ, хӕринӕгтӕ уыдон хъуартӕ, Хъызылбегӕн ме ской, ӕндӕр мӕнӕ налӕггад кӕнын мӕ бон цӕрдӕг куы. Ӕз дӕр цӕхджын джитъри дӕр ссардӕн, цӕхджын джитъри. Цӕхджын джитъри. Дай куыд у мӕ фӕнд? Дӕ фӕнд цы у, фӕлӕ цыма нӕ бинонты зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис дӕ фӕнд. Цӕй-ма, цавӕр бинонтӕ? Уӕртӕ лӕггадгӕнӕг у, ӕмӕ йын зӕгъдзынӕ, ӕмӕ иу дыууӕ боны сӕхимӕ ауайдзӕн аулӕфынмӕ. Лӕппу Исты хъазӕн ын балхӕндзыстӕм ӕмӕ йӕм цыдӕриддӕр цы цӕуы, уый бангӕ дӕр нӕ бакӕндзӕни. Афтӕ. О, Ӕмӕ мама та. Дӕ мад. Дӕ мадимӕ зындӕр у. Ма йӕхи хуызӕн сӕхти бафтыди. Ёзрады бон ардӕм йӕ цыбырдӕр схӕлафы куыд бахӕццӕ уа, уӕд нӕ ран стӕм. Шам, вот та санаторий арвитиккам, а? Арвит, арвит, ӕрмӕст дыууӕйы дӕр, дыууӕйы дӕр. Уӕртӕ искӕдӕм Сыбыры дӕр. Ауӕд ӕрбахӕццӕ уыдзысты, ам куы фехъусой зианы хабар, ме нӕзонгӕ сты. Фӕлӕуу, фӕлӕуу. Мӕ вӕргӕ та куыд кӕнон? Вӕргӕ зӕгъыс? Вӕргӕ, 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 вӕргӕ. Уый мама узнал. Мӕнӕ мадмӕ гӕсгӕ хъуамӕ хуыцаубон ӕртайа. Улӕфӕн бон адӕм сӕ фӕллад суадздзысты, дзӕбӕх бахӕрдзысты, баназдзысты, чи зоны, заргӕ дӕр акӕной сусӕгӕй. Ӕз азӕмӕтмӕ бадзурон ӕмӕ ма уарзон. Ӕмсӕрисӕр. Азӕмӕт, Азӕмӕт, бузныг, бузныг. Цӕмӕ дӕм дзурын? Ма уарз, ма уарз. Хади, дӕумӕ нал фӕлӕууыдыстӕм ӕмӕ йӕ баныгӕдтам кад ӕмӕ радимӕ. Цӕссыг дӕр ма ӕрыппӕрстам. Уӕдӕ, уӕдӕ. Но, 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 машинӕ нал хъӕуы, нал хъӕуы. Хорз, хорз, хорз. Ды дӕр цины хабӕрттӕ хъус амӕй фӕстӕмӕ. Бузныг, бузныг. Ныр уый йе вӕрӕн бон йӕ чырыны рабадти. Хорзмӕ, хъӕргӕнӕн нӕма Мӕ зӕрдӕ дӕ хатыр ракурын. Хӕрзаг зӕгъыс, кӕцырдыгӕй мӕ хъӕуынц дӕ хатыртӕ, нӕ? Фӕлӕ мӕ уадул куы ныддаудтай, уӕд? Уӕд ӕз бирӕ фӕхъуыды кодтон. Канд дӕуыл нӕ, мӕхиуыл дӕр. Мӕ цардыл. Ницы уӕвгӕ мӕхицӕй цыдӕр арӕзтон. Худӕг дӕр у, фӕлӕ, фӕлӕ мыл дӕ къухӕй цы гӕрах сӕмбӕлд, уый-ма мӕхимӕ рцӕуын кодта. Мӕ царды виппайды кинойау мӕ цӕстыты раз азгъордта. Ӕмӕ дзы цы федтон, уым дӕр ницы. Зӕгъӕн ма абоны онгты мӕ царды бонтӕ дзӕгъӕл гӕрахау мӕ фӕстӕ аивгъуыдтой. Бузныг, Агуындӕ. Мӕхимӕ ма цӕуын кодтай. Уӕвгӕ цӕй хатыр? Уый комплимент уыди, комплимент! Вальдемар мидӕмӕ рахиз! Максимилиан ракӕнай дӕ хорзӕхӕй! Уым чындзылӕуд цӕмӕн кӕныс? Хӕкуындӕвӕггон ӕмӕ размӕ сухаринаг низты фен, 200 азы бӕрц къӕбӕрхӕстӕ нӕма уыдис, нӕ, Вальдемар мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй, Вальдемар! Мӕ ном Бызег хуыйны, хорз ус. Цы ном дыл нӕ фидауы, мӕнмӕ Вальдемар ном дӕр кӕсы. Уӕлмонц садзы бундари фыцгӕнӕу Максимилиан. Ӕнӕмӕнг афтӕ, ӕнӕмӕнг. Афтӕ Вальдемар. Мӕнӕ хатыр, санаторимӕ мын раджы кӕны ӕхсӕвӕрмӕ. О, мӕхи ӕхсӕвӕрӕн ямыс кӕнӕн нӕй. На-на-на-на, Милусия, порежем на хален. Райсом куыд баныхас кодтам, афтӕ. Куыд баныхас кодтам? Фӕндараст, фӕндараст. Ацы лӕг рынчын у, мӕгуырӕгдӕр. Фӕлӕ чи ӕхсидис уый? Максимилианӕй зӕгъыс? Цӕмӕн дӕм афтӕ фӕкасти? Мах хъӕу дӕр уыдис иу ахӕм, рынчын уыд, сӕрӕй, Софи! Мӕгуырӕг йӕ хъӕлӕбы стъилтӕ йӕ уӕраджы сӕрмӕ стылдта ӕмӕ йӕ афтӕмӕй хъӕууынгты сыллыг-сыллыггӕнгӕ ӕрцӕйуади. Ныртӕккӕйы заманы нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр сӕрдыгон йӕхӕмтӕ фӕдарынц, уыдон Бричкӕтӕ хуыйнынц. Бричкӕтӕ? Бричкӕтӕ. Цыбырдыс хӕлӕрттӕ? Омӕ сӕ хон дӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Бричкӕ, цыбырдыс хӕлаф, куыд дӕ фӕнды, афтӕ сӕ хон. Рахиз ма. Сылгоймӕгтӕ та? Сылгоймӕгтӕ та цы? Ардӕм уыцы дзӕбӕх чызгӕн дӕр йӕ уӕраджы сӕртӕ гом куы сты. Цардӕй чысыл фӕсте аззадтӕ, фӕлӕ ницы кӕнын, мах дӕр къуыримӕ паркет пъолын полонез акафын кӕндзыстӕм. Рахиз дӕ хорзӕхӕй, мӕн ӕрбадӕм иумӕ ӕмӕ дын ӕз хабӕрттӕ ракӕн. Бузныг хорз ус, ӕмӕ нӕ уӕздӕттимӕ иу фынджы уӕлхъус нӕ фӕччы, мӕнӕ йӕ фӕсдуар Вальдемар, цӕмӕн дӕхи дӕлджиныг кӕныс? Нӕм лыстӕг ахъуыды кӕнгӕйӕ, ӕз ӕмӕ дӕуӕй уӕздандӕр нӕй. Ӕмбаргӕ кӕныс, ӕз ӕмӕ ды ӕппӕт уӕздандӕр стӕм, ӕз ӕмӕ ды. Мах ныртӕккӕ демократийы сӕрыл тыхсгӕ дӕр ма кӕнӕм. Демократийы ӕрбадт ӕмӕ. Ахӕм хъӕу никуы фехъуыстон. Ды нырма бирӕ цыдӕртӕ фехъусдзынӕ. Бад, бад, бад. Уӕздан Бызег. Бабумӕ дӕ уӕздан уазӕгыл кӕм амбӕлдтӕ? Бызег. Максимилианимӕ дын уал ӕхсӕрдзӕны бынӕй куы рацӕйцӕуиккам. Кӕсӕм, ӕмӕ дын Вальдемар нӕ тӕккӕ комкоммӕ куы ссӕйцӕуид. Мӕ фосы дзуг, дам, мын нӕ федтай. Зӕгъын, дӕхи цӕмӕн дӕлджиныг кӕныс? Цавӕр фосы дзуг? Ды ныртӕккӕ та мӕ паркет пъолыл минуэт кафис, минуэт. Хорз ӕвӕццӕгӕн ма кӕимӕдӕр фӕхӕццӕ кодтай. Хуымӕтӕг фыййау дӕн. Мӕ фосы цух хизын. Ӕвӕццӕгӕн, цъитийы бынатӕй дӕн, ӕмӕ мӕ фос цыдӕр ӕрбаисты. Ме лдармӕ ӕмӕ фосӕй Мауал Де лдарӕй мауал тӕрс. Уымӕн йе стӕгдар дӕр рагӕй нал ис. Цы къӕсӕртӕ, ме лдар, ӕз нондӕр ма дзӕбӕхӕй ныууагътон. Ма ме рагъыл дӕр бамбӕрзын ис, ма мӕ сӕгъдусгӕ дӕр ма дӕр ӕрбаййафон, дӕр дын дӕ сӕр раскӕндзӕн. Ома, хормагӕй дӕр уӕд кӕнон мӕ Вальдемар! Дӕхи дӕлджиныг ма кӕн. Бабу. Ды дӕр Ӕхсин! Ӕрбад, ӕхсин, дӕ хорзӕх! Ӕрбад! Ӕмӕ ныр Хорз, мӕ паддзах, хорз. Баба, Зе, райхъус. Ӕрмӕст тынг лӕмбынӕг. Ды цы тъитибын бафынӕй дӕ, уый дыл разӕй кодта. Ды йӕ быны фӕдӕмӕ ныссаудта. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 200 азы бӕрц. Ӕмбарыс мӕ? Ныр ӕндӕр рӕстӕг у, ӕндӕр дуг. Дӕ бафынӕй абонмӕ цыппар фӕлтӕр афардӕг йе цӕг дунемӕ. Цыппар фӕлтӕры! Ацы лӕппумӕ хъазгӕ кӕнынӕн хъазы мӕнӕ. Дӕхиуыл фӕхӕц, Вальдемар, ацы царды ӕз ӕмӕ ды Чырыстийау хъизӕмӕрттӕн райгуырдыстӕм ӕмӕ фӕразын хъӕуы. Фӕраз салдаты зӕрдӕмӕ схи, уысммӕ ма бафӕраз ӕрмӕст. Плиты Грис. Фосы дзуг! Мӕ урс боцъо сӕгъ мозы. Цас у? Фӕлӕ ма кӕй раз нӕ сбаста, ӕгӕр ма мӕ хатӕй. Мӕ сӕр дзӕхст-дзӕхст фӕсхохмӕ куы цӕуын, уӕд. Барӕпыл гыццыл ницӕй тыххӕй ма йын дӕ нервытӕ ма скусын кӕуыл. Гыццыл ницӕй тыххӕй дӕр. Кӕйдӕр мард мын мӕ кӕрты рывӕрдта, ӕртӕфсти, райгас и, уый ма йын фаг нӕ уыдис. Фӕлӕ ма мӕ мӕ хӕдзар къӕсӕрӕй дӕр бахизын кодта. Мӕ федтай, федтай, цытӕ бакуыста, уый? Ома, ахӕм хӕйрӕджы разы дӕр чи Индустрийы рухсӕй фӕтарстис, сынтӕджы бын схуысси, мӕнмӕ бабыхсын уыдис. Фӕлӕ уӕм хӕйрӕджыты рбабырсынц рудзынгӕй. Метры мӕрдӕджы дӕргъӕн телевизорыл лӕдзӕг куы фӕкодта ӕмӕ куы базгъӕлӕнтӕ ис, уӕд мӕ зӕрдӕ фӕрсгай куыннӕ фӕхауди, куыннӕ, нӕ. Уыцы хӕйрӕджджыны ма мын мӕ хӕдзары искуы куы фенын кӕнай, уӕд мӕ кӕнӕ инсульт ныццӕвдзӕн, кӕнӕ инфаркт. Хуыцау хатырӕй, цавӕр ныхӕстӕй ныххуырдтай? Ой, ма мын давление хорз радав. Уыцы ӕнамонд фыййауы фӕндагыл исчи куы баурома ӕмӕ куы бафӕрса, кӕцӕй цӕуыс сыгӕн, мӕн нӕ хӕдзармӕ куы бацамона, уӕд дзырддаг нӕ фӕуыдзыстӕм. Цӕмӕй фӕдзурдзынӕ дзырддаг, кӕд дӕ туг хӕстӕг нӕу? Уымӕ кӕй бауырндзӕн, уӕдӕ дыууӕ ӕнусы сӕрдӕн чи фӕхуыссы, уыцы фыййау райгас и, уый кӕй бауырндзӕн. Адӕмы ӕвзӕгтӕ нӕ зонынц, къӕхтӕ ма къухтӕ бафтаудзысты, стӕй уӕд полицӕ, прокуратурӕ, цымыдис журналисттӕ. Бакъалатджыны нырма ӕрфидар дӕн мӕ мын мӕ бынаты арт бандзардзысты. Куыйтӕ. Нӕ дӕ мбарын, уӕдӕ дӕ зӕрдӕйы цы ис? Полицӕмӕ бадзур, ӕмӕ сын зӕгъын. Мӕнӕ нӕ маймули фесӕфтис, мӕ мадмӕ тагъд ссарут. Полицӕ загътой. Полицӕмӕ дӕр бадзурдзыстӕм, полицӕмӕ дӕр бадзурдзыстӕм, ӕрмӕст ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл. Бадзурдзыстӕм, дысон мӕ чидӕр фӕкъахта. Страховке. Ӕмӕ телевизор дӕр асаста. Лизингвӕд кодта. Уӕд ын нӕ телевизор йӕ хъӕлӕсы ӕрхаста. Страховка. Цӕй куыд бауӕнддзысты ныр? Шаггар Юласы. Ды чи дӕ, уый куы базонин. Стӕй цы бынат ахсыс, уый? Ноджы ма куы базоной, ме фсымӕр чи у, уый ме фсымӕр, уӕд сын цы нӕ бауӕндыс? Жан Власович, уый ӕбуалгъ ми нӕу. Нӕу. Бинонты сабырдзинадӕн алы мадзал дӕр пайда у. Суанг гӕды ныхӕстӕ. О, суанг гӕды ныхӕстӕ. Сайын нӕ зоны. Рахъус-ма мӕнӕ ды, сайын нӕ зоны. Мӕ зӕрдыл ӕй бадардзӕн. Бавнӕлдта сайыны сӕрты ницӕмӕн. Афтӕ бакӕн, нӕ? Ӕмӕ уӕхст дӕр куыннӕ басудза ӕмӕ физонӕг дӕр. Пъӕлицӕ куы фӕзыной, Фӕлӕ рӕстӕгмӕ иугуыцыл дӕхи бафӕсвӕд кӕндзынӕ. Агуындӕ, бауырнӕд дӕ, фыддзӕсгом ницӕмӕй фӕуыдзынӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы фыййау ардӕм ӕрбацӕуын йӕ ныфс нал ӕрбахӕсдзӕн никуы. Ссарыс? Цы фӕци? Хатыр, хатыр, хатыр уӕздан, Булгар. Де бӕстӕй фӕрӕт райстон, хатыр. Дысон куы батыхстыстут, уӕд мӕхицӕн загътон, зӕгъын, мӕ уӕздан фысымты тухӕнӕй цы марон, фӕлтау мӕхицӕн иу мусонг сараздзынӕн, уистӕй мӕм не хсӕвтӕ мӕ лыстӕг ӕрвитдзынӕн. Хӕлдам, митынӕй тарстис мӕ тӕккӕ хуынчъы раз ӕрзадис. Цы диссӕгтӕ федтон, уыдон куыд нӕ дзурын? Арттӕй куы ацыдтӕн, уистӕ кӕнынмӕ, уӕд кӕсын, ӕмӕ фӕндагыл фаэтон ӕртулы рӕсугъд ӕрттывдтытӕ калдта. Цыппар цалхы йыл, фӕлӕ диссаг уый уыдис ӕмӕ йыл бӕхтӕ ифтыгъд нӕ уыд. Йӕхӕдӕг тылди. Мӕ сурхид акалдис фырдиссагӕй. Цӕугӕдонырдӕм мӕхи байстон, зӕгъын, дам, мӕхи куы рыхсин, уӕд ам дӕр ног диссаг. Хӕйрӕджытӕ! Ӕргом рацыдысты! Сылӕй-нылӕй бӕхтӕ! Зӕгъӕнинӕгтӕ, цыдӕр хӕцъил гӕппӕлттӕ иувӕрсты, афтӕмӕй доныбыл чи къорийӕ хъазы, чи физонӕг кӕны, чи йӕхи найы. Зӕгъынмӕ хӕсгӕ мӕрдтӕ хӕйрӕджы сӕргом рацыдысты. Уырдыгӕй ардӕм къӕбӕртӕй фӕлыгътӕн сӕ иу исмы бацӕйдзӕн. Ныхъхъус дӕ цы? Мӕсты ма кӕн! Мӕсты ма кӕн! Хорз ӕфсин, зонын ӕй, сӕттын ыл, дысон уын уӕ уаты рудзынг асастон, мӕ цӕстмӕ мӕ фӕсайдтой, афтӕ мӕм фӕкасти, цыма дзы ме лдармӕ чидӕр хъримаг ныддардта. Хорз рудзынг уыди, метрмӕ раздӕр телевизор. Цӕу хатыр, мӕнӕ лӕг. Зӕгъ-ма йын, цас уый мӕн уӕддӕр бамбарын кӕн. Уый та цы у? Тигли. Ӕмбарыс, телевизоры ма цы хъус? А, мӕнӕ аргъӕуттӕ арвайдӕн кӕй фӕхонынц, ахӕм дзаумау. Ома, кӕмдӕрты цыдӕриддӕр хабар ӕрцӕудон ам, уыцы телевизоры фӕзынынц. Ӕнцон нӕу аргъӕутты дунейы куы нӕ цӕрӕм, мыййаг, уымӕн та уӕвӕн куыд ис? Пауан Бубызер, телевизор. Алма, зынаргъ уыцы арвайдӕн у. Аслан нӕу. Мӕнӕ чызг, мӕ фӕдыл ма рауайынмӕ фӕкӕс. Сты ма хорзӕх. Бафиддзынӕн дын ӕй. Фӕнды дӕ уӕд дын дӕ фосы дзуг афӕдз дӕргъы лӕвар бахиздзынӕн. Мӕнмӕ фосы дзуг нӕй. О та дӕ бӕхтӕрӕгау. Нӕ дӕ бӕхтӕрӕгау дӕр, нӕдӕр фосы дзуг, нӕдӕр угӕрдӕнтӕ, нӕдӕр хъӕдтӕ, ницы мӕм и, у! Куыд ницы? Уӕдӕ ацы галуантӕ цӕмӕй сарӕзтай, и? Давгӕ кӕныс? Галуантӕ ӕндӕр хуызы дӕр ис саразӕн. Инженерӕй кусыс? Мӕ хъӕуккаг дӕр инженер уыдис. Раздӕр дин скъола фӕци, кастыстӕй уый фӕстӕ Бетъырбухмӕ афардӕг инженеры ахуыр кӕнынмӕ. Кусгӕ дӕр ын баззад. Алы мӕй дӕр сӕхимӕ ӕрвыста ӕртӕ соммӕ цыппар абази. Уӕллӕй, нӕ хъӕуы уымӕй хъӕздыгдӕр ничи уыд. Нӕдӕр инженер дӕр. Метры къоппа куыд не рцахста ӕмӕ сӕ раздӕр пырыстыфӕй кусыс. Махӕн нӕ фондз хъӕуы иу пырыстыф уыд. Уӕллӕй, ӕнӕарахъхъы дурны мӕ карчы мард дуарӕй бакӕсын дӕр никӕй уагъта. Мӕ къӕйных ныхас мын ныббар, мӕ хъусыл дӕр пырыстыф, фӕлӕ ӕз хъӕздыг адӕммӕ никуы бахӕлӕг кодтон. Ӕдзух сагъӕсты хъуыдыты, уӕдӕ мӕ мулк куыд фӕфылдӕр кӕнон, иуӕй-иутӕ дзы зӕрдӕскъуыддӕр фӕвӕййынц, сӕ бирӕ мулкӕй капекк куы фӕхъӕуы, уӕд. Ӕхсӕв мӕгуыр сӕ бон сӕ фыны дӕр сӕ улупатимӕ фӕархайынц. Эх, уыимӕ дын фиййау куысты рындзыл бад ӕмӕ дӕ фосы дзугмӕ кӕс. Дидинджытӕ сты, уый уӕллӕй, уымӕн дзы ӕмбал нӕй. Уӕдӕ зӕгъыс фиййау куыст? Эх, мӕ буц ӕлдар, уымӕн дзы ӕмбал нӕй. Хорз, хорз, уыдзӕн дын фиййау куыст. Ныртӕккӕ мӕ куыст. Алло, Таймураз дӕ? Дӕ бон хорз. Сандыр дӕ, Сандыр. Таймураз, хохы дӕм дзугтӕ уыди, фосы дзугтӕ. Ис ма дӕм? Нана, кусӕрттаг нӕ хъӕуы. Мӕнӕ зӕгъын замманай фыййау. Ӕгуыстӕй бады. Уӕлдӕр ахуырадӕн хъуамӕ уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын нӕй. Компьютер Ахӕмтӕ хъуыды дӕр. Ӕрхӕццӕ стӕм. Фийау интернет куы нӕ зона, уӕд куыстмӕ нал исын. Фӕлӕ дӕ хъусыл сырдтиваг сау къопп ӕвӕрдтай исин. Дардмӕ дзурӕн архайдӕн. Цыдӕртӕ бӕрн райдтай. Мӕ дзы Мӕ мадмӕ нӕ асурын. Ай! Хъыгаг у, адзырдтай нӕм. Мӕ фосы дзугӕй дӕр афарстай, нӕ фос нал бафӕраздзынӕн. Йӕ зӕрдӕ мӕм ӕхсайы, ӕвӕццӕгӕн. Уӕд та дӕр хъӕлӕбу. Мӕ цауын дӕр радтимӕ архайдта, уӕдӕ дӕ цы фӕкӕнон, цы? Адон дӕ цы нӕ фесӕфт? Мӕнӕ ницы, фӕлӕ цӕй разӕрбегам дӕ косметичкӕ нал ацудтаид. Мӕ цӕстыл никуы рхӕцыд. Ницы федтай? Бахатыр кӕнут, фӕлӕ цы агурут, уый бӕлвырд нӕ бамбӕрстон. Дӕсмӕ ӕвдисгӕ цы у? Чысыл. Йӕ ном ын бӕргӕ фехъуыстон, фӕлӕ куы цӕрын, уӕдӕй нырмӕ мӕ къух никуы уыдис. Ам дӕр нӕй? Нӕй. Ай-гъай-гъай. Ахӕм ӕрвистоны цӕрӕм. Хӕдзар нӕ, фӕлӕ вокзал. Не фсин! Цы не фсин, цы не фсин, адон мын иууылдӕр дӕ митӕ сты. Ома, ам давӕг чи у, нӕ хӕдзарӕй судзи куы никуы фесӕфт, уӕд ам давӕг чи у? Давӕг чи у? Ӕхца ӕхсызгон кӕй хъӕуы, уый. Мама цӕмӕ кӕсыс? Ау, мӕныл кӕныс гуырысхо? Ома, ӕз нӕ райстон. Уӕдӕ зӕххы скъуыды дӕр нӕ ӕрвыстаиккой. Цыбыр дзырдӕй афтӕ. Ныртӕккӕ мӕ косметичкӕ ӕдыхсам нӕм стъол куы нӕ уой, уӕд дзурын пъӕлицӕмӕ. Йе фсин! Ӕз ӕмӕ ныхас Хатыры уыцы хсин, уыцы хца ӕз райстон. Ды? Хӕдзары мын нӕй, мӕ зӕгъ, искуы иу къуым мӕхицӕн. Мӕгуыры дзӕбӕх рауад, ӕмӕ дзы рахаудысты, фӕлӕ ницы кӕны. Лӕварон фӕкусдзынӕн, цасдӕриддӕр зӕгъат, уыйбӕрц. Фӕдзур-ма полицимӕ, фӕдзур-ма полицимӕ. Мама, мӕ мын Дзерассӕ дӕ косметичкӕ рарвыста дуканийы. Фокла ныццагъта джихӕй Лӕппу, сайын хорз нӕу. не мбарын ӕмӕ зӕгъын дӕ куы афӕрсин, ды ацы хӕдзары чи дӕ? Ома, нӕ зонын, мӕ рӕстӕджы бинонты сӕр нӕлгоймаг уыд. Ам дӕ сылыстӕг абухы. Цӕмӕн? Мӕ рӕстӕг ахӕм у. Хъус-ма, исчи мӕ куы агура, уӕд уӕртӕ доны был бадын. Ӕз та чердӕм айсон мӕхи цы фӕуон? Нӕ зонын. Нӕ зонын! Исты дӕм ӕрхъуыды кӕныс? Фӕстӕдӕр. Ацы лӕг мӕгуыр у, ӕвӕдза. Иунӕг у. Зыбыты иунӕг. Цӕй, хорзӕй баззай, бӕстӕрӕсугъд. Ӕз дӕр мӕ балцы кой кӕнон. Ома, кӕдӕм цӕуыс? Иу хӕстӕг, иу зонгӕ куы не скӕна. Адӕм хорз сты, кӕд мӕ исчи суазӕг кӕнид. Ау, аслам кусӕг никӕйуал хъӕуы. Ӕрмӕст ды дӕхи хъахъхъӕн, уадз хӕдзары фсинӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕтӕй у. Ау, не уыныс? Пецы суг нӕ сывӕр, афтӕмӕй дзы цъӕхарт ссудзы. Уымӕ гӕсгӕ уыцы цъӕхарт кӕцӕй у? Зӕххы дӕлимонтӕй. Науӕд та йе рттиваг бӕлӕгъмӕ хъарм дон кӕцӕй ракӕны, уый дӕр зӕххы бынӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ хӕйрӕджытимӕ баст у. Йӕхи дзы хъахъхъӕн. Бузныг, Бзир. Бузныг? Цӕй тыххӕй? Мӕн тыххӕй дӕхиуыл тугтӕ фӕмысыдтӕ. Азымджын кӕй нӕ дӕ, уый хатыд. Куыдӕй, Бзир? Рӕстмӕ мӕ зонгӕ дӕр куы нӕ кӕныс. Дӕ цӕстытыл бӕрӕг уыд, ахӕм ӕнӕхин цӕстыты хицау ӕнӕуаг ми никуы бакӕндзӕн. Хорзӕй баззай, Агуындӕ. Ой. Зӕгъын, ӕмбарыс, Бзер, у У царды мӕ хъарм доны барсы доны ремонты не сты уыдон. Уыдон хӕтӕлты мидӕг цӕуынц. Усе, дӕ ацыд мӕ нӕ фӕнды. Агуындӕ, куыддӕр куыст ссарон, афтӕ дӕ афтӕ дӕ абӕрӕг кӕндзынӕн. Хорзӕй баззай. Бзер. Ой! Фӕлӕ-ма, фӕлӕ-ма, фӕндагмӕ дын стон дӕр фенон. Иу гыццыл фӕлӕуу, иу гыццыл. Ӕртӕккӕ. Исты рцыд? Ницы. Уӕдӕ кӕндзас цӕмӕн дӕ? Мӕ мидбыл цӕмӕй бахудон, ахӕмӕй дӕр ницы рцыд. Ӕмӕ дын ӕз ӕхсызгон хабар куы зӕгъон, та бахуддзынӕ мӕм дӕ мидбыл? Мӕ мидбыл худтӕ цӕмӕ бахудт? Цӕмӕй мӕм де ргом раздахай. Хатыр, Сослан бахатыр кӕн, ныртӕккӕ мӕ хъазын у. Ӕз дӕм хъазгӕ куы нӕ кӕнын, фӕлӕуу, фӕлӕуу, фӕлӕуу. Дӕ хорзӕхӕй, дӕ къух. Ӕрбад. Дысон хӕдзары цӕй тыххӕй нӕ уыдтӕн, уымӕй мӕ цӕуылнӕ фӕрсыс, сэр? Мӕн цы хъуыддаг кӕм ис, уый. Дӕу тыххӕй. Дӕ бӕллиц дын сыххӕст кодтон. О, Алло. Уый дӕуӕн. Уӕдӕ мӕ цӕмӕй бамбарай, уый тыххӕй уал иу диссаджы аргъаумӕ байхъус. Цӕвиттон, цардис ӕмӕ уыдис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм алымӕты чызг. Фӕлӕ ӕдзух йӕ хурынгӕс цӕсгомыл сагъӕсхуыз, бӕсты рӕсугъды тынг фӕнды дохтыр суӕвын, фӕлӕ йӕ къухы не фтыд. Фӕлӕ, дам, фыдбон ӕмӕ фыдлӕг бирӕ нӕ хӕссынц, разындис. Чызджы рӕсугъддзинадыл ӕхсӕры чи бахатт, ахӕм ӕрыгон лӕппу. Уый бавдӕлы. Ӕмӕ дохтырты дохтырмӕ бахатыд, цӕмӕй йын йӕ удӕй фылдӕр кӕй бауарзта, уый райса дохтырты скъоламӕ. Ӕмӕ ныр нӕ бӕсты рӕсугъд фыццӕгӕм сентябры суыдзӕн медицинон академийы студенткӕ. Цӕй куыд? Цы куыд? Куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй маргъӕн мидис нӕ бамбӕрстай, нӕ? Студенткӕ дӕ! Бахаудтай медакадемимӕ. Чи студент? Ды. Студентка? Студентка, тӕхгӕ-тӕхгӕ. Уыцӕй ма Тынг хорз, тынг хорз. Ректормӕ уыдтӕн знон, асайдтон ӕй, зӕгъын, мӕ фыды тынг фӕнды, цӕмӕй йӕ хӕрӕфырт уыма ды. Ахуыр кӕна медакадемийы. Уый бирӕ фӕракӕ-бакӕ кодта, фӕлӕ мын уӕддӕр сразы. Кӕд дӕ мын дӕ фыды йе ахсджиаг гӕххӕттыл йӕ къух авӕра, уӕд дӕм табуафси, зӕгъын, мӕ фыд йӕ хӕрӕфырты тыххӕй йӕ уд дӕр ратдзӕн. Аккаг ын нӕ фӕдӕн? Фӕлӕ ма, ӕз дӕ фыдӕн куы ницы бавӕййын. Уый ницы давы, сӕйрагдӕр дӕ бӕллицты фӕстӕ. Цӕй ма иу хатт. Зачна. Сослан, хатыр, фӕлӕ мӕн ахӕм хӕрзиуӕг нӕ хъӕуы. Бузныг. Цы? Ӕз ахӕм хуыз ахуыр разы нӕ дӕн. Ӕдылы ма ма у. Ӕмбырд кӕн дӕ гӕххӕттӕ, райсом дӕр ректорӕн ӕлмӕ кӕсы. Бузныг. Бузныг мӕн тыххӕй кӕй бацархайдтай, фӕлӕ мӕхи хъаруйӕ стамӕлттӕ кӕндзынӕн, бахатыр кӕн. Стыр бузныг. Хынджылӕг кӕныс? Зӕгъ-ма, ӕрмӕстдӕр уым. Дӕ цӕхгӕр нӕ азымы стӕм. Сослан, ӕмбарын ӕй, цы зӕрдӕ мӕм райсы. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕхицӕн мацы ныфстӕ вӕрай. Махӕн иумӕйагӕй ницы ис. Ды дӕхи дунейы цӕрыс ӕмӕ курын дӕ. Курын дӕ, нӕ ныхас фӕу ӕмӕ йын здӕхгӕ дӕр макуал ракӕнӕд. Хатыр. Сандро ничи федта. Со зӕгъын, дӕ фыды никуы уыдтай? Сихормӕ цавӕр фӕхӕрдзӕн? Цума мӕм мын ӕрбадзурой, фӕбон афоныл ракуса. Цавӕр бинонтӕ сты, цавӕр иу бон иу ӕрбамырд кӕн, куы ницуал уыдысы. Райсом хорз, мӕ бинонтӕ, ӕви райсом нал? Райсом хорз, ӕмдзӕвгӕ ныффыстон. Фыццаг хатт ӕхсызон бонмӕ мӕ музӕ чи у, уый фынӕй кӕнын нӕ бауагъта мӕ музӕ. Уый та ма нын чи у? Йӕ нӕ бамбардзынӕ. Ӕмдзӕвгӕ ныффыстон фыццаг хатт. Ӕмбарут фыццаг. Дӕтты цӕуыс! Бабу, фӕхатта дӕн! Уарзт райгуыры къӕвдайы хъарм ӕртӕхты. хъуыддаджы тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ Милусяймӕ Хуыцауыл бафӕдзӕхсат. Ӕз къухдарӕн ӕрбахастон. Милусия, зоныс ӕй, цы зӕрдӕ дӕ дарын. Фӕнды мӕ, фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ цард баиу кӕнӕм. Бакомы, Милусия. Уайых ӕрбауай, Максимилиан. Ӕз ацы ныхасмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Фӕлӕ мын ӕй мӕхицӕн хибарӕй загътай. Адон дӕ уӕддӕр нӕ бамбардзысты. О хъӕуы къобортӕ мыл тымбыл къухӕй ралӕууыдысты. Мӕ хъӕмпын рухсгӕнимӕ йӕ абарӕн нӕй, фӕлӕ уал дзы ӕркъул кӕнӕн уыдзӕн. Иунӕг кадджын Хуыцау, табу дӕхицӕн. Абоны бон та ныл дзӕбӕхӕй ахицӕн, райсом бон дыл дзӕбӕхӕй ӕрцӕуӕд. Мӕхи дуг ӕмӕ мӕ мӕ бинонтӕм фӕстӕмӕ раздах ӕмӕ дын мӕ уд дӕ къӕхты бын авӕрдзынӕн. Табу дӕхицӕн ӕрбауа иунӕг кадджын Хуыцау. Диван та циу? Фӕсмардыстӕм? Диван? А, тъахтины хуызӕн, ӕрмӕст фӕлмӕндӕр. Бузныг, мӕнӕн уӕздӕттимӕ иу царбын нӕ фӕччы, стыр бузныг. Уӕд та дын хъӕццул радавон, ӕхсӕв уазал уыдзӕн. Салдон ма уазалӕй кӕм тӕрсы. Йемӕ дӕу дӕ куыд фӕнды, афтӕ. Хатыр, кӕд гӕнӕн ис, уӕддӕр иу фарста куы раттин. Хъусын дӕм хъӕуыс. Фӕлмӕн зӕрдӕ дын куы ис, уӕд ӕй цӕмӕн ӕмбӕхсыс? Ома? Афтӕ мӕм кӕсы, цыма дын дӕ зӕрдӕ цавӕрдӕр маст ӕхсыны никӕуыл ӕууӕндыс. Суанг ма дӕ лӕджы бартӕ дӕр дӕхимӕ райстай. Зын дын нӕ уыцы иу рӕстӕг сылгоймаг дӕр ма нӕлгоймаг дӕр уӕвын. Нӕма, Агуындӕ. Бузныг, куыдз къухӕй нӕ мӕлы. Зӕгъын, куыдз къухӕй нӕ мӕлы. Дӕ хорздзинты куы рахастай. Цӕугӕ кӕныс? Бынтондӕр? Бузныг. Ӕмӕ кӕдӕм цӕуыс? Бинонтӕ дын ис, мад, фыд? Ис, мӕ мад мӕ кӕстӕр хо. Мӕ фыд фӕндаггон фыдбылыз фӕмард цалдӕр азы размӕ. Дӕ цӕф иу гыццыл адудздзӕн, нӕ фӕлӕ барыс. Иу гыццыл. Ӕмӕ дын нӕ рисдзӕн. Рисы? Нӕ рисы. Фӕндаггон фыдбылыз та циу? Фӕндагыл зӕйы бын фӕци? Мӕ фыд йӕ куыстӕй рацӕйцыд, фӕндаджы цӕхгӕрмӕ куы бахызт, Афтӕ йыл иу нозтджын сылгоймаг йӕ хӕдтулгӕ баскъӕрдта, йӕ фыдгул дӕр афтӕ. Ома, дзӕбӕхтӕ бамбӕрстай, нозтджын сылгоймаг загътай? Цымӕ зӕгъдзынӕ, уымӕн та уӕвӕн куыд ис, уый сӕфты хабар куы у, куыд хъуамӕ сиса сылгоймаг йӕ дзыхмӕ нозт? Йӕ къухтӕм чи систа, уыдон бахъуыд кодта. Мӕ фырдӕр сӕ никуы федтон. Арвӕй куы ацыдтӕн, уӕд сыхи сых фӕзылдтӕн, кӕй дуар нӕ бахостон, зӕгъын, мӕхицӕн къӕбӕрваг куыстуӕттӕ ссарон. Чи мыл худӕгӕй мардис, чи мыл йӕ куыдзы сӕрдыдта, иу та мын бруйы сӕрты стӕг раппӕрста, ӕхсын дам мӕ дам ӕдде у. Фӕстагмӕ иу цыхцырӕджы бынмӕ бафтыдтӕн, зӕгъын, йӕ мӕхи куы рыхсин. Куыддӕр мӕ иу рчъи раластон, афтӕ дыууӕ къобор лӕппулӕджы мӕ уӕлхъус алӕууыдысты. Ам, кӕйдӕр зӕххытыл лӕвар дӕ фӕллад куыд уадзыс? Адон, зӕгъын, Хуыцауы сконд зӕххытӕ сты, фидын сын нӕ хъӕуы. Ралӕууыдысты мыл чи къахӕй, чи къухӕй, дӕ фыдгул дӕр афтӕ. Фӕлӕ ӕз цыфӕнды фӕуон, фӕлӕ дӕ арвӕй куы фӕхауӕццаг уай, ӕмӕ дын дӕ мадмӕ дӕ хойы чи хӕсдзӕн? Ӕндӕр куыстмӕ цӕуын. Зӕрӕдты хӕдзармӕ. Зӕрӕдты хӕдзармӕ? Ома, уый та ма цавӕр хӕдзар у? Ӕмбарыс, Бызеги сахӕм хӕдзар. Йӕ зӕронд мад кӕнӕ фыдӕй чи рафӕлмӕцы, уый йӕ уырдӕм ратты, уым сӕм зилынц сӕмӕлды бонмӕ. Куыд ратты? Дзаумӕттӕ куы сты, Яков? Ау, ӕмӕ дзы уый фӕстӕ хъоды ничи бакӕны? Хъоды? Бзегам уыцы ныхас ферох ис. Хъоды. Акуынд куыд ферох? Мыййаг у, ӕрӕджы рын сыстад? Цӕуын зӕгъыс? Мӕ фыдӕй фехъуыстон уыцы ныхас. Адӕмыл, дам, рын куы сысты, уӕд кӕрӕдзимӕ сызнӕт вӕййынц. Нал хатыр фӕзонынц, нал ӕфсарм. Стӕй знон уал къуыппӕй акастӕн дӕлвӕзмӕ. Дӕргъӕй-дӕргъмӕ уӕтӕртӕ, фосдарӕн бынӕттӕ, бӕстыхӕйттӕ, иууылдӕр пырх, дӕрӕнгонд. Науӕд уӕлмӕрдтӕ та дзӕнхъадурӕй. Рӕсугъд цыртытӕ. Ӕрмӕст дзы стӕмтыл фендзынӕ карджын адӕмы нывтӕ. Иннӕтӕ иууылдӕр ӕрыгӕттӕ, ӕрыгӕттӕ, ӕрыгӕттӕ. Уый циу, Агуындӕ? Цивилизаци. Цы у цивилизаци? Аваритӕ, наркотиктӕ, хъӕбӕрнозт, сӕрибар азт, инфаркттӕ, инсульттӕ ӕмӕ ма бирӕ нырыккон хъылматӕ. Ау, ӕмӕ цы уӕ бон ницы у? Ӕнӕбӕх къареттӕ куы аразут. Пец уӕ мӕ сугӕй арт куы судзы, ӕхсӕвон бонау цырӕгътӕй куы ныррухс вӕййы, уӕд уыцы хъылматӕн уӕ бон ницы у? Зиу, хъуыддаг уый мидӕг ис мӕ. Уыцы низтӕй сдзӕбӕх никӕй фӕнды. Дӕу дӕр? Чи зоны. Ды иучысыл бабыхс, чи зоны мӕ ныл ӕрцахуыр. Стӕй дӕ мемӕ акӕндзынӕн. Кӕдӕм? Зӕрӕдты хӕдзар. Дӕ ацыд мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ дын ахӕм баззай зӕгъын дӕр мӕ бон нӕу. Милусия! Милусия! Бахатыр кӕн, саулӕг, нӕ дӕ федтон. Сау сымах стут. Сылгоймагыл йӕ бон кӕмӕн нӕ цӕуы. Хатыр, дзӕбӕх дӕ бафарстон. Дӕ ном та мӕ ферох. Мӕ ном Хъазмӕхӕмӕт. Хъаз. Хъылма ӕмӕ дӕ зӕронд ӕндӕр дзырдта. Иосия! Уый алкӕуыл дӕр йӕхирдыгон нӕмттӕ вӕры. Ӕз ын Максимилиан дӕн. Мӕнӕй де Вальдемар куыд афтӕ. Мах артисты скъолайы ахуыр кодтам. Ӕз дзы бирӕ нӕ фӕстиат дӕн. Де взаджы хъӕдтам нӕ бӕззы загътой. Уӕдӕй абонмӕ кӕрӕдзи нал федтам. Писмотӕ цы хуызтам ӕндӕр. Уагӕры кӕм цӕрыс? Норильскы. Ахӕм хъӕу никуы фехъуыстон. Ӕмӕ дард у ардыгӕй? Куыд дын ӕй бацамонон? Зӕгъӕм, ам хур куы скӕсы, уӕд уым та ныгуылгӕ кӕны. Цы хъазаг дӕ! Бӕх дӕм ис? Бӕх? О, дугъ! Бӕх нӕй. Машинӕйы дӕр. Машинӕ уый мӕнӕ хӕдтулгӕ къарет. О, ака! Хорз. Мӕнӕ ма афтӕ иу чысыл абад. Ӕз ныртӕккӕ. Мӕлӕты цымыдис нӕу, бӕхтӕм ис, йедтӕм ис. Цы йӕ ныккаста? Ой, циу! Дӕ уарзон сылгоймаджы нал базыдтай? Цӕмӕн ӕй ратыдтай? Цӕмӕн, цӕмӕн? Батыдис. Фӕцыд фӕци. Фӕцыд Аскъӕф, аскъӕф. Куыд аскъӕф? Куыд, куыд? Нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Дӕ къарет йӕ баппар ӕмӕ ӕй кӕн размӕ. Ӕхи бафӕрсгӕйӕ, уый аив нӕу. Афтӕ у. Уӕдӕ ис ныртӕккӕ кӕцӕй раластой, уырдӕм фӕстӕмӕ. Фӕлӕуу, фӕлӕуу. О, мӕнӕ диссаг! Гал дӕ къухты дӕм ныззайы. Бахатыр кӕн, Илусия! Тыхыскъӕфтӕ кӕнын, фӕлӕ мӕн ӕндӕр гӕнӕн нал ис. Адеман! Куда? Рӕстфӕндаг сӕ фӕкӕн! Нӕма? Дӕ фарсмӕ куы абадон исты кӕнын. О, ницы. Хуыссӕг фӕлыгъд цыдӕр у. Фӕлыгъд. Рагӕй хъӕрзыс дӕ низӕй? Цавӕр низӕй? Ис ахӕм низ. Уарзондзинад хуыйны. Цӕмӕй мын зоныс ды мӕ низы хатт? Курын нӕ дӕн, уынын ӕй. Ӕз ӕй уӕддӕр нӕ ныууадздзынӕн. Гӕнӕн куы нӕ уа, аскъӕфдзынӕн ӕй. О, ӕмӕ мӕ хур, ам скъӕфынӕй хъуыддаг нӕ сараздзынӕ. Уарзон адӕймаг дӕм цӕрӕнбонты ӕнӕуынон цӕстӕй кӕса, уый зындоны цардӕй фыддӕр куы у. Уӕдӕ куыд акӕнын, Бызе, куыд? Куыд, куыд, куыд? Кӕддӕр нӕ хъӕубӕсты ӕлдары фырт бауарзта, йӕ фыды дӕлбар чи у, ахӕм мӕгуыр лӕгӕн йӕ чызджы. Ӕлдар уый базонгӕйӕ цӕхӕртӕ калдта, фӕлӕ бирӕ ракӕ-бакӕйы фӕстӕ сразы ис, цы гӕнӕн ма йын уыд. Барвыста минӕвӕрттӕ, фӕлӕ чызг марадз зӕгъай ма сразы ис, нӕ разы кӕны. Дыккаг хатт барвыста ӕлдар минӕвӕрттӕ, ӕртыккаг хатт нӕй. Нӕ разы кӕны чызг. Сӕрыстыр кӕм нӕу не лдар. Фӕсырдта мӕгуыр лӕджы бинонты хъӕубӕстӕй. Ӕнӕсӕттон чызг та кӕсгон ӕлдарӕн ныллӕвар кодта кӕркгӕсӕй. Ам ӕлдары фырт та цы баци? Фӕцыд уый дӕр кӕсӕгмӕ. Йӕ уарзон чызг фарсмӕ кӕркгӕсӕй ныллӕууыд ӕмӕ афӕдзмӕ кӕрӕдзиуыл къӕдзмӕ дӕр нал хӕцыдысты. Цы гӕнӕн ма уыд ӕлдарӕн ӕмӕ гуыпгӕнгӕ чындзӕхсӕв сарӕзта. Цы зӕгъынмӕ хъавыс? Хорз мӕ куы бамбӕрстай, цӕмӕ ма фӕрсыс? Кӕдӕм ацыдагон дӕ? Мӕнӕ дурзӕрдӕ адӕм сӕ ныййарджыты кӕдӕм баппарынц, уырдӕм. Зӕрӕдты хӕдзармӕ. Фӕцу йӕм, кӕд ӕй зӕрдӕйы уарзыс. Бузныг, Бзет. Ды, ды куырыхон адӕймаг дӕ ӕвӕдза. 200 азы мыл цӕуы дӕхи загътай. Ӕз дӕ мӕхицӕн къухылхӕцӕг скӕндзынӕн. Дӕуӕн нӕ, дӕуӕн нӕ. Агуындӕйы табуафси. Хатыр мӕ буц ӕлдар, кӕдӕм рабалц кодтай? Ой, курӕг дӕ дӕ ном ӕлдарӕй ма дзур. Ис мын ном! Хатыр, хатыр. Бахатыр кӕн, Сандыр, кӕдӕмдӕр рабалц кодтай? Рабалц кодтон. Цӕугӕ кӕн хӕдзарӕй. Кӕныс бынтондӕр? Бынтондӕр. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ничи дӕн. Ничи? Куыд ничи дӕ? Дӕ паспорт фесӕфт. Нӕ фесӕфт мӕ паспорт. Фӕлӕ мӕ лӕгдзинад фесӕфт. Мӕ лӕгдзинад. Лӕгдзинад. Сандыр, ӕмӕ уый ӕнцон срастгӕнӕн у. Ӕнгузтӕ хӕр мыдимӕ. О, нӕ сыхаг тӕккӕдӕр уыцы низӕй Хӕстимӕ бацагъта уыцы Уӕллӕй, Сандыр, уый фӕстӕ сын 12 сывӕллоны райгуырд. Хъуыддаг уый мидӕг нӕй. Мӕ ус мӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы, цӕугӕ кӕны. Дӕ ус дӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы, арвит йӕ цӕгатмӕ. Дӕхӕдӕг кӕдӕм цӕуыс, дӕхи хӕдзарӕй? Мӕ кӕми мӕ хӕдзар? Адони мын зӕрдӕ уый сты. Мӕнмӕ дзы ныхасы бар дӕр куы нӕ хауы. Мидӕггоймӕ йӕ бацыдтӕн. Рагъӕн ис ма, о. Омӕ дӕлӕджы тӕф рауадз, дӕлӕджы тӕф! Рауагътон, ӕрдӕбон дӕр мӕ дзы сфарстон. Ме хсӕрварсмӕ ныггӕрах ластон. Иугӕрдӕм сылгоймаг йӕ къух систа, уӕд ын йӕ кӕлмӕрзӕн дӕ сӕрыл ныккӕн. Усма! Ныртӕккӕ хъазы нӕ дӕ? Уӕздӕр хъазгӕ куы нӕ кӕнис. Бафӕлвар. Ӕмӕ кӕд зондджын сылгоймаг разына, уӕд дӕ бамбардзӕн. Ӕз Сандыр, мӕ усы кӕмӕдӕр мӕ сӕрыл, уый никуы уыдзӕн. Уӕд та мемӕ цӕу, Сандыр. Кӕдӕм? Кӕдӕм, кӕдӕм? Хохӕй-хохмӕ фӕзилдзыстӕм, комӕй-коммӕ. Кӕд искуы фиййау куыст ссариккам. Фосы дзугтӕ хиздзыстӕм, никӕмӕй даргӕ ницы кӕндзыстӕм, ничи дын дӕ уадул цӕвдзӕн. Эх, сӕрибар уӕвынӕй хуыздӕр ницы ис царды. Цӕй куыд, Сандыр? Дӕ Хуыцауы хатырӕй, мӕ бинонтӕ цы фесты? Сандыр нӕ сӕ федтай? Мадӕй, фыртӕй, лӕггадгӕнӕгӕй иу дӕр дзы хӕдзары куы нал ис. Сандыр, дӕу фӕрсын. Йе дӕр мын ницы зӕгъинаг дӕ. Мӕ мад ын цы зӕгъон, ницы. Ницы, нӕ? Ницы. Ницы! Херта! Ды исты дӕ цы дын хъуамӕ зӕгъон? Кӕд мын зӕгъын, ме хсӕрфарс кӕй ныддаудтай, уый тыххӕй мӕ хатыр ракурынмӕ хъавыс? Мӕ дын нӕ хъуыдис? Ӕз дыл, ӕз дыл ацал-ауал азы фу куы кӕнын. Хуыздӕр дохтыртӕм, хуыздӕр санаторитӕм куы згъорын демӕ кӕд дӕ низы фхӕрди дӕр сдзӕбӕх уаид, зӕгъгӕ. Ӕвзаргӕ хӕринӕгтӕ дын куы дарын. Ӕхсӕв дын дӕ улӕфтмӕ куы хъусын, мацы мын кӕнай тасӕй. Уӕд ды та Банызта мын бӕгуылӕгау. Маст дӕ бацыд, уӕд ӕй мӕнӕн дӕр зӕгъ. Ау, уал азы иумӕ куы фӕцардысты, нӕ сӕртӕ иумӕ куы сус сты, уӕд дӕ нӕ бамбардзынӕн. Ӕви мын бынтон дурзӕрдӕ хъӕуы? Дӕ уадул дӕр дын уымӕн, ӕмӕ мын цӕгӕлон нӕ дӕ, Сандыр, нӕ дӕ. Амбырд мын кодта йӕ дзаумӕтты. Кӕдӕм цыма фӕцӕуинаг уыдтӕн? Ӕз та, ӕз та цы фӕуыдзынӕн нӕ дӕу, Сандыр? Сандыр, ныххатыр кӕн, уый курӕг дӕ дӕн, ныххатыр кӕн. Ныббар мын, Заирӕ. Хатт-зӕрдӕ зонды коммӕ нал фӕкӕсы. Ныббар мын. Гъеуый дӕр хъуыддаг у, йе. Зӕ, ды, ды тынг хорз ӕрыгон. Кӕсгӕ ма-иу кӕ, ӕз дын куыстӕн садзынӕн, стӕй бынат. Бузныг, Сандыр. Цыфӕнды куыст, цавӕрфӕнды бынат мын куы ссарай, уӕддӕр дзы нал бафӕраздзынӕн. Куыд фӕзӕгъынц, Алчидӕр хъуамӕ йӕхи сӕгътӕ хиза. Эх, ӕз та ам ӕцӕгӕлон дӕн, зноны бонау. Зноны бонӕн та раздӕхӕн нал ис. Цӕуон, цы цъитийы бынӕй мӕ рахастӕуыд, уырдӕм фӕстӕмӕ, кӕд Хуыцау ныддӕлӕуӕлӕ кӕнид ӕмӕ мӕ мӕхи дуг мӕ бинонтӕм фӕстӕмӕ раздӕхид. Цы зӕгъон абон? Хорз сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕнӕсуг арт, арвайдӕнтӕ, хӕдтулгӕтӕ. Фӕлӕ уыдон ницы сты. Адӕймагӕн йӕхи раз. Хуыцау адӕймагӕй хуыздӕр ницӕмӕ сарӕзта. Стӕй ӕвӕццӕгӕн нал сарӕзта. Аргъ кӕнут уӕ кӕрӕдзийӕн.